Salut tout le monde. Salut mes apprentis, bienvenue dans la deuxième édition de l'histoire du dimanche. Aujourd'hui vient l'histoire de quelques symboles du Pays de Galles. Nous allons commencer par le drapeau. Pour ceux qui ne se rappellent pas, voilà le drapeau à l'écran. Donc il a une bande blanche et une verte, avec un dragon rouge. Le dragon est appelé Red Dragon ou Hydroic Coach en gallois. Il n'existe officiellement que depuis 1959. Mais le dragon rouge est un symbole du Pays de Galles depuis des siècles, si bien que certains considèrent que le drapeau gallois est le plus ancien du monde. La bande blanche et la bande verte symbolisent la dynastie galloise des Tudors, qui régna sur l'Angleterre de 1485 à 1603. Elle symbolise également les couleurs du poireau, autre symbole du Pays de Galles. Le drapeau gallois est le seul à ne pas être représenté sous l'Union Jack, drapeau du Royaume-Uni. Une bonne raison à cela, le Pays de Galles avait été annexé par Édouard Ier d'Angleterre en 1282 et était considéré comme faisant intégralement partie du Royaume d'Angleterre et considère donc que le Pays de Galles était déjà représenté par la croix de Saint-Georges qui représente le Royaume d'Angleterre. Certaines personnes ont fait des propositions pour intégrer le dragon ou le drapeau de Saint-David dans Union Jack, mais sans rencontrer de véritable support. Passons maintenant au deuxième symbole, qui est le drapeau de Saint-David, saint patron du Pays de Galles. Le drapeau de Saint-David représente une croix jaune sur fond noir comme vous le voyez. Il est considéré comme ancien par les historiens. D'ailleurs, l'université de Nanterre a adopté ses couleurs en 1888. Le drapeau représentait également le 38e Welsh Division pendant la Seconde Guerre mondiale, une troupe d'infanterie. Mais il connaît aujourd'hui une grande popularité, c'est grâce à son adoption par les supporters des Bluebirds, surnom donné aux joueurs de football de Cardiff City FC. Le club a d'ailleurs intégré le drapeau à son logo en 2002. Plus récemment, une équipe de rugby bulgare, les Celtic Crusaders, a fait de même. Voici les 4 logos que je viens de vous parler. Maintenant, parlons de Land of My Father, chant mythique du Pays de Galles. Tout amateur de rugby qui se respecte connaît le fameux Land of My Father, chant joué avant chaque match du 15 du Dragon, chant d'une force incroyable quand il est repris par les 80 000 supporters du Millennium Stadium de Cardiff, que vous entendez. Assez étonnamment, cet hymne n'a aucun statut officiel et n'est joué que par pure tradition. Le Pays de Galles n'en a fait aucun hymne national officiel. Mais dans les faits, c'est bien le Land of My Father qui est accepté comme chant représentant le Pays de Galles dans les compétitions sportives et autres manifestations. Le Land of My Father se dit En Vlad Fai Nado en gallois, ce qui signifie vieux pays de mes ancêtres. Il aurait été composé en janvier 1856 par un harpiste gallois du nom de James. La légende raconte qu'il composa ce morceau en se promenant au bord de la rivière Rhondda, d'où le nom initial du morceau, Glan Rhondda. La chanson fut popularisée en 1858 lors d'un Eisteddfod à Llangollen. C'est un festival par Thomas Llewellyn, qui remporta le concours grâce à un répertoire incluant entre autres Glan Rhondda. L'arbitre du concours Owain alors inclut dans son répertoire et la rebaptisa avec son nom actuel, Envlad Fai Nado. Aujourd'hui, le Envlad Fai Nado est chanté uniquement en gallois, témoin de la vivacité de la langue galloise. À noter que la chanson a été reprise par les cousins bretons et cornouaillais qui en ont eux aussi fait leur hymne national. Parlons des deux derniers symboles que je tenais à vous présenter. Le poireau est l'emblème national du Pays de Galles. D'ailleurs, l'équipe nationale de rugby du Pays de Galles est surnommée 15 du poireau. Selon la légende, lors d'une bataille contre les Saxons, dans un champ de poireaux, Saint-David avait ordonné aux soldats gallois de porter un poireau sur leur casque pour s'identifier entre eux. La jonquille est la fleur du Pays de Galles et elle est portée à la boutonnière le 1er mars, jour de la Saint-David et fête nationale du Pays de Galles. En gallois, le poireau se traduit par Célinène et la jonquille par Célinène Bèdre, le poireau de Pierre. C'est sans doute grâce à de similitudes lexicales que la jonquille est devenue la fleur nationale du Pays de Galles. Merci d'avoir regardé la vidéo. N'oublie pas de mettre un petit like, un petit commentaire, abonne-toi si ce n'est pas déjà fait, la petite clochette pour voir quand on sort les vidéos, et on se retrouve pour une prochaine histoire du dimanche ou autre. Salut tout le monde!